Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela su la bonu bwa wenge dimalandelanga o kalata mienge mienge ma David ebweya na dom na dibua mwemba ebweya na dom na milalu. Biana dimalanga mo esele biso di longe mwenge mu dibua na mtoba na ben mwendi mwa sango. Alléluia. Na ben mwendi mwa sango, Alléluia, mwende nyola biso bese. Mwendi mwe o eyala, Alléluia, mwena ombwande obe longe. Ombwande amuna ye. Ombwa Yesu tatanu. Mwendi mwe o eyala, Alléluia, mwena ombwande obe longe. Longe dibola bewa, Alléluia, yende longe la buinde ya. Kewe medikasamo, Alléluia, monudo gamen sungawa. Ombwande amuna ye. Ombwa Yesu tatanu. Mwendi mwe o eyala, Alléluia, mwena ombwande obe longe. Yende muka mwa mwa mulema tete. Muka mwa mwa njiba mulema. Na mwendi mongo uma wane longe mbenja yasu. Ate tungya na yene yala isele na ebeni ka o Kristo Yesu. Amen. Mwenge ebweya na dom na dibua mwemba ebweya na dom na milalo oteneti la bena na singe bato ba milema miba nde na tondi mbendango. Amen. Bandolo o Kristo. Mulenge ngoso oni nkala tadibiye ni bende janda tobo o munu mwenge mwa David mulebweya na dom na dibua otinge biso na mbenda Yehova na nyengenye lao. Munu mwenge munu mwemba mu maleya nde biso na dibie otingame ombenda tete na tondi mbendango. Ye tena ekwala milema miba emapo owan. Etiti onyola wonja mongele bato babena mabena bawele bene onyola jita jita la mambo olonge. Ponde omwempe onyola pasa sontane. Ndende kopsane ya la loba. Onyola ya la loba. Onyola ya la loba pende titi. Onyola ni kande eyala ekwalisa nete owa osibe nyongi odute ya nyaini pepe. Eyala emakwalisa nete owa osibe nyongi odute ya nyaini ni pepe. Ditingame dilonge jangame na dibiela wase jitala ngedi dimapulende opotise biso na mwanga mweyala mwena tunguya na mo nde diweka beno tunguya na mo pende je no lunge. Momene tete abe biso na tingame lasu diwele lele mbaka kao lime pe biso mese matiti kaponda jemi alau o dinala Yesu Kristo sango. Amen. Na mabola wa masoma tete onyola yene yala. Námsɛ mɔ́. Námsɛ mɔ́ tetɛ́ wóŋgwanɛ ná toŋgoyana mɔ́. Díwɛlɛ ó tiŋgamɛ ó mbéndáŋgɔ na munyɛŋgɛ ndé ná dípɔ́tisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na ma London má sɔ́ntanɛ lá wásē. Eyaláŋgɔ di bíyɛ́ lɔ́ŋgɔ mbéndáŋgɔ dɛ́ mɔ́ ó milémá má ɓaɓówedi, ɓato ɓá ɓeɓoa, ɓato ɓá ŋjái, ɓato ɓá númáɓɛ́ mikúsa na ɓána ɓá nyué. E sɛ́lɛ́ ná tetɛ́ yén eyala mbéndáŋgɔ e ɓɛ́ tambúlá ɓosó ónyólá ndámbia tɛ́ mbéndáŋgɔ e ɓɛ́ ɓebókédi ɓá mwembá mɔ́ŋgɔ na ɓána ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá tiŋgamɛ ɓá púlisɛ pɛ́ ndé mbéndáŋgɔ nyéná ɓá tɛ́ŋgɛ́nɔ́ ó tɔndɔ. Bôn búnyá wandé wé ɓolɛɛ́ mɔ́ námsɛ mɔ́. Bôn búnyá wandé wé ó ɓolɛɛ́ mɔ́ panyísɛ mɔ́. Bôn búnyá wandé wé ɓolɛɛ́ mɔ́ nyɛŋgísɛ́ mɔ́ na eyaláŋgɔ ó mataŋgá má ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ nátɛna ná ósu ó dina lá Yésu Kristo nú ɓodí loŋgɛ láō ónyólá ásu. Amen.